Koma nkhani ndiyakuti sizingatheke. Imene filimu imene mukunenapa. Brigadier General, with due respect, I will still, Chair, ine Brigadier General, ndimafuna ndikupempheni kuti muyankhe funso limene ndikufunsa mokupemphani, with due respect, without diverting, kuti theory imene ndikunenayi ingapangi atakhala kuti munthu akulimbirana control column ndi pilot, ayigwira, akukanganirana, reaction imene ingachitike ndi chani? Would it spin in that direction, or if it go right, would it spin on the right if it's maintained in that angle? Can that happen? Ine scenario imeneyo sinamvepo. That's number one. Number two, I think mwina titapita kayesa zimenezo kapena, but otherwise it's not possible. Okay, for the sake of kupita chitsogolo, I think iteni tipite chitsogolo. Koma if I had time, I was going to give an example of yeah, okay, let me move forward. Kuchoka pamenepo, Brigadier General, ndimafunanso ndifunse kuti ADI, attitude director indicator, itakhala kuti yaonongeka, I know there's a standby one, but itakhala kuti yaonongeka on this side, so maybe the other one is not rated in terms of instruments rating, kumene kuli say ya captain yaonongeka, chiopsezo kwa ndege chingakhale chotani, or chimene pilot angaluze in terms of assistance imene amayipeza kuchoka kwa ADI chingakhale chotani? I think zina zimuyankha nokha, chifukwa instrument ya ku pilot in command ndi instrument yawo, they are more or less, utha kuluka pa left, utha kuluka pa right. That's number one. Number two, awawa, as far as I know, mapilotiwo ali ndi IFR rating. You can confirm for both, or you just looking at the norm? No, I can confirm for ndani uyu, Sambalopa, chifukwa ndinawuluka naye. Ndanenanso kwayambirira kuja kuti Selemani sindikumdziwa, sindinauluke naye, so I cannot confirm anything unless ntapenga chani, mapepala ache. Tatibweretsani mapepala ache ndiwaone, then I can confirm. Chomene ofuna mutithandize, Brigadier General, I know ndinu katswiri. Even from what you're saying, mukuoneka kuti ndinu katswiridi with a lot of experience. Ndimafuna kuti nakasi by the end of the day tifuna tipange close this issue, so ndimafunanso mutithandizire kuti membership ya committee inoyo ithe kukhala ndi chithunzithunzi kuti ntchito ya ADI ndi chani, ndipo ADI anayikiranji pa ndege, kutanthauza kuti otakhala kuti ADI palibe, chiopsezo chingakhale chotani ku ndege, inuyo ngati katswiri, kuti mwina membership ithe kukhala ndi ka knowledge. I submit. Anyway, mwandipatsa chithunzi china cha inuyo, honorable member, kuti mwina mukudziwa. Sindidziwa kuti background yanu ili mu aviation kapena ayi. I'm a fully licensed aircraft engineer myself as well. Okay, so mufuna ndipite ku handbook ya Dornier 228 ndikachite extract zimenezo? Ndimapempha kuti Brigadier General, you're my senior, so with due respect, ndifuna kuti mungotithandizira. It's not going to you, it's for the benefit of the membership. Mwachitsanzo, tayala la galimoto likakhala kuti laphulika, galimoto singayende, chifukwa pakhala kuti a lot of things that, okay, mwina imene ndapeka chitsanzo cholakwika, koma fuel gauge galimoto ngati sikugwira ntchito, zikhoza kutheka kuti munthu kumaona ngati ndi fuel, kufika panjira fuel ndikuthera, chifukwa kuti sukutha kupanga monitor. I hope tili limodzi. So vuto la gauge likhala kuti sitha kupanga monitor. Titakhala kuti vuto ti ndi ADI sikugwira ntchito, chiopsezo kwa ndege chikhala chotani in terms of functioning? I think tima instrument ambirimbiri and they are redundant, eh? Redundancy yo is to make sure kuti ticover zinthu ngati zimenezo. Ichi chafa, ogwiritsa ntchito cha right. Chair, through you. I understand, Brigadier General, with due respect again. Ndimafuna be mutangotithandiza, mwina this will be the last time I'm asking that. Komano function ya ADI ndi chani, kuti itakhala kuti yavuta, chingachitike ndi chani? Ndiye mundiuze situation yache pamene yavutapo, mwamba, pa ground, pa landing? Yavuta mmwamba. Yeah. You are flying level, ADI yaonongeka, pilot support imene amayipeza from the ADI yomwe panopo ayisowe ikhala iti? Kapena ndifunse kuti that, okay. Funso la clear kwambiri. Tithandizeni kuti tipite patsogolo. Mufuna kuti ndingokufotokozera pamwamba kapena in detail? Chifukwa ine si Dornier 228 handbook. I can refer you to that situation in the Dornier 228 fully to say chingavute nchakuti chakuti, not that of memory. So if that is the case, ndiye kuti inu mundipatse mpata ndayimbire enache aku base uko andiuze kuti isi tapanga chakuti, mwakuti mwakuti, not that of memory. Mwina tipita chitsogolo, but by thinking of zero, when you're doing basic training, you don't refer to type ratings, you go generally, a general picture of an ADI kuti imagwira ntchito bwanji. Koma mwina tipite chitsogolo. Brigadier General, mine is just a confirmation. Ena ananenapo kale, mafuna ngopanga confirm kuti when you're flying in the air, you don't get any instructions from anyone. The captain, I mean, the captain makes final decisions with reference to that flight. And that power is so. Munanena pakali, but I just wanted to compare because panali conflicting reports. I just wanted that confirmation, Brigadier General. It's not true that you don't get instruction from anyone, because ATC controllers, on approach, for example, they will tell you or they will guide you on a flight path for your landing. So if you don't comply, the other thing would be if you are lost for whatever reason, you are disorientated, you don't know where you are. Eh? My apologies, Mina Simon and Vese, through you, Chair. Brigadier General, I meant instructions, not the guidance. For example, okay, mina ndinene yonchi. Ngati kwami, anabwera pa Nthani, Captain Nthani analitsimikizira kuti when you're the pilot, you're flying. Ma decisions onse amapangidwa ndi the captain because ndi amene ali mwambamo. We don't get instructions from anyone, not even the army commander, not even the president. Is that true? It should be true when it comes to the safety ya ndege, because if iweyo ukuona kuti ichi sindingachite chifukwa a I'll give an example, eh? There's a short runway close to the president's village and the president wants you to land kumene koko. Ah, kulibeko, you can't do that. Ife tipita kukiya basi. You have answered me and thank you so much, Chair. I wanted that confirmation and I think tidule pene kwa lero. Zikomo kwambiri. Brigadier General, tifuna tipitirize. Sindiziwa energy ili bwinobwino. Energy ili bwinobwino. Ete fuka panali ma nkhawa zina ndi zina kuti mwina kapena sugar akhoza kukwera kapena kutsika, nde ndimangofuna kuti pota sapang'ono maliza. Okay, clear. Okay, chabwino, tipange Blantyre Malabada, kena kuti malizira kumapetoko Dowa Kasangazi, unless ngati alipo ena oti afuna ayike ndemanga. Thank you very much, Chair. I've got five questions for the doctor, Brigadier General Mtende. Doctor, on page 1 of your presentation, you mentioned that the Dornier in question, you had flown with it, Dr. Kamuzu Banda. I just want to find out if the Dornier was just too old, since that appears to be about 30 years ago. And at what age do you deem an aircraft to be very old? Thank you. Can you ask other questions? I think he can jot down the notes to make progress. Second question. You also mentioned the significance of knowing who the pilot in command was at that particular time of impact. Do you have any suggestions as to how the committee would be able to find evidence as to who was flying the aeroplane at that particular time? Question number three is on spatial disorientation. The BFU report mentioned that one of the causes of the crash was spatial disorientation. How often does the Malawi Air Force conduct trainings to equip pilots with the necessary capabilities of how to combat this situation when it happens? Number four, you also mentioned that the BFU report was conducted by experts. And I think you had alluded to the concept that these experts might have known what actually caused the plane crash and also who would have been responsible for the crash. I just want to find out, for the avoidance of doubt, if this is actually what you had said. Number five is on the weather. You mentioned that had you known the kind of weather that was on that particular day, you would have cancelled the flight. I just want to know exactly what kind of weather were you referring to. Thank you. Brigadier General, you have five questions. Za late President Dr Hastings Kamuzu Banda, muona kuti penepo pali not a Dornier 228, it's a Sky Servant. Koyambirira, ndege zoyambirira mumaziona zina za mchira chonchi azipamba phokoso. That's the one I'm referring to. Ndege zoyambirira. I hope there is that distinction. Ndifanya che when I was presenting, I said take note of the registration. Ina ndi Tango 03, ina ndi Mawi 03. Ndizija ndanena kuti timazitenga from Zomba, kazisiya kuti ku Germany, ndikutenga Dornier 228 zimene tinazo pakali pano, kubweretsa pano. So I'm referring to is the old zimene zimapanga phokoso ambiri, Because we were a modernizing the fleet. Tinaona kuti sizithandiza, they would be surplus to our need, they would be useless to our need. In terms of even capacity, performance, endurance. Even now tikunena kuti Dornier 228 tikhoza kupita nazo kwambiri kutali kwambiri, koma we even have now other new Chinese aircraft that can take more and go longer. Whether we have pilots or not, that's another story and discussion. Amauluka ndani? Kovuta, chifukwa chache even ya BFU sananene kuti ndi uje. Nkhulupira kuti titha kuwafunsa iwowo inu the same question that you have posed to me. A BFU titha kuwafunsa kuti, aa, kodi inu tatiuzani, amauluka ndi ndani? Because if they did the investigation and we also, I don't know, I think ITC anapanga nawo investigation, Amalawi Army anapanga nawo investigation, sicho cha MDF, eh? Ananena kuti ndani amene anauluka, Chifukwa chani akulephera kunena kuti ndi uyu? Ndafotokoza apapa kuti wauluka ndi awiri, and tsiku limenelo amauluka ndi Sambalopa ndi Selemani kutsogolo, aliyense seat. Sindidziwa kuti Sambalopa anali seat yapa left, yapa right, I don't know, okay? Koma as they were progressing with the flight, good or bad, they hit or they crashed. Nkhani ndiye kuti who crashed? Who was manipulating that aircraft to come to a crash? Ndi ndani? Tingamdziwe? Ine sindikumdziwa. Chifukwa chani? Ndanena kuti mulibe chani, voice recorders, kuti tikanamva ma voice awo, mwina kuti, "Ah!" ali pafupi pachani, popanga crash, tikananena kuti, "Ah, mawa ndi uchi," okay? Koma panopo we just making a guess. Palibe amene angandiuze ine kuti, "Ah, ndikunziwa amauluka ndi uchi." Nkhani ndiyakuti ukudziwa bwanji kuti anauluka ndi amene? Next, next one. Nchifukwa chache tanena kuti this flight, ouluka, ochita actually fly, manipulate the controls, ndi mmodzi, osati onse awiri. Koma ndi ndani amene anachita manipulate that control to come to a crash? Ndi ndani? Who would know? Nimene pagona vuto. Kuli mafunso ena, Brigadier, amene simunayankhe? Yes, ilipo. Panali funso la spatial disorientation. Iyi tulu sikuti ndi ili ngati ukuyendetsa mgalimoto and then lightning yafika pa, imakupanga ujeneti, imakupanga, it's only for a short time, but within that things can go wrong, and they go wrong even in the aircraft, unless kapena ukuluka pachani, autopilot, because if it is manual and you're handling and ndege iyenda, itsika or ikwera, this moment, this short moment, that's what it will do. But the point is, we have the training, we have the experience, and we are refreshing every short while, every year, every 6 months. That's what we're doing. Nefanya chani manena kuti solution yakuti tibe ndalama is not a solution at all, because ngati wagula ndege, wina chita facilitate zinthu ngati zimenezozo. And zija ndimanena za constitution. Ndimatanthauza kuti tili ndi ma responsibilities. Tagula ndege, sitingangogula ndege nkukayunjika ku air wing or ku air force, ife ndikumapanga zathu. Izi panga chani kumene kuja yokha, eh? Equipment akapanga upgrade yokha, izi tena kuti sopano ukagulira ayi. Whatever happens, you have to find money. You have to find that money in dollars. You have to go out ku company, ku Dornier company. Point made. Point made. Next question. There are other two questions. Za weather imene mnanena, sindinanene kuti anthu osanandire weather, ayi, because ndibe proof. Ndiye kuti ifeyo panopa tinyamuke tipite kuti ku Department of Civil Aviation kukanena kuti weather mudapatsa nditi, then we can take it from there. Chair, what I wanted to understand is he mentioned that a certain type of weather would prevent him from flying. So I want to know what type of weather he was referring to. Okay, weather imene ndikutanthauza kuti I wouldn't fly would be weather that is close to the ground, for instance, that would make me not see the visibility, meaning the landing minima, because each approach, okay, kaya ndi KIA ili ndi ukhoza kutsika but not beyond this, eh? I'll share an example with you. I took off from Lilongwe Air Base pafupi paja kupita ku KIA. When I was on the approach, runway sinaiona, the tower naiona, ma building as ena onse aja naona, zinyali zipenepeja naziona, koma runway sinaione. Chifukwa chani? Nanyamuka mama kwambiri, eh? Malinga ndi mission requirement zimene tikunenazo, nguzapezeka kuti pene paja pakutuluka chani, chifunga around there, eh? Chija chimakhala mmamawa close to the ground that you can't see. So I had to cancel the approach kuti, ah, sindikuona, eh? Control tower palibe, sindikuona, ndiye utani? Obviously basi I break off, koma in the meantime ndingozungulira pompano, hopefully kuti ndikuona kutsogoloko ikupanga chani. So that fog is clearing, so I just gave it 2 minutes and that's what happened. Tazungulira kuseriku nkuzapezeka kuti, ah, runway ndiyo clear to land, and I landed. So it is that close to the ground weather imene achita publish for that approach ku KIA ko, nawonso anena kuti sungapitirire 200 feet, for instance. Yeah. So if weather is below than 200 feet, I can't fly. I wouldn't risk my life. I enjoy my life. Point made. Is there any other question remaining unanswered? But for Sabina Ngate? Yes, there's one more. Lomalizira. About the BFU. Yes. You mentioned that in the BFU report, they would have discovered what had caused the plane to crash and also who had been responsible. But they are short of mentioning the persons responsible. So I wanted to find out if you had actually said that. In every accident report, eh, alipo anthu amene ayitanitsa that inquiry for them to understand what's going on, okay? So even in this inquiry Mwapereka ma parameters, okay, tifuna tione ichi, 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 tichita understand ichi, ichi, ichi. It's all laid bare, even on the summon imene talandira. Mwapereka ma parameter, talk about here, this one, this one, this one, not everything. That's why I'm not spending so much time telling you everything, because I can't, eh? Zinthu zimene ine zanditengera years and plus kuti ndizifotokoze kuno in one year, in a few hours, it's not possible. So ndithokamba apo ndi apo. That's what I'm doing. Ndifuna chache honorable member acha ndauza kuti zimene zindithokatenga mbuku, because pakali pano singawerenge, but give me time, ndikatenga ndikupatsani, chifukwa iyi ndikudziwa kuti iwo akuzidziwa. Point made. Singizamveka. Dowa Kasangazi. Zikomo For kwambiri. the sake of progress, yeah. Ndili ndi mafunso angapo kwa Brigadier General Dr. Ntende. Funso loyambirira, ndimangofuna ndidziwe, mukuonetsa kuti muli ndi experience yochuluka ndithu. Ndili ndi interest kuti ndidziwe kuti kodi ntchito ku Malawi Army munayamba liti ndipo munasiya liti? Mwina muzilembera chifukwa choti nthawi ikuoneka ngati yatithera. Mkuza kuyankha amene ndilophweka. I think mu report mundanena kuti 1975 76 kusiya. I think everybody, when you heard the name Brigadier General Mtende, I think something triggered. Nasiya under very strange and awkward and useless circumstances mu 208. So I can say kuti nasiya 208 chifukwa somehow, somewhere and by some dangerous people, I call them, ananena kuti naukira boma, ndi treason ija mukumbukira inachita involve military officers, okay? I wouldn't may want to mention names here because sinapemphe kuti ndipange choncho, koma inali ya 208, nagonapo mzali kembu chani, Maula, napita mkhoti, nali newspaper. So naukira boma. Next question. Chabwino. Zomba Thondwe anafunsa nkhani zokhuzana ndi possibility ya hijacking, ndi inuyo mkuyankha kwanu munadzanena kuti zimenezo sizikanatheka. Ndimafuna kuti mungofotokoza chifukwa chani mmaganiza kuti zimenezo sizikanatheka. Pali security ya Malawi Army, the owners of the aircraft amene achita screen mumene munga amati angabisale muja, taona monamo, eh? Ndi Sambalopa is a senior pilot of a rank of a colonel, eh? In terms of security, ngati sitingamdalira amene, ndiye tidalira ndani? Okay, Selemani is the rank of a major. Ngati sitingadalire major wa company yache of troops, ndiye tidalira ndani? Aidini, major, ali ndi anthu ache. Sizingatheke zimenezo. Ndiye auluke kuchokera ku base ukafika kuti kuchileka, eh? Kuchileka kuli security ya polisi pachileka bosi, eh? Alipo pamene paja ambirimbiri, unless security Pali slackness pa polisi yachilekapo pa aerodrome paja, mwina kapena hijacker adwa adutsa, but otherwise inu akalekale mukumbukira kuti ma hijackers anabwera pachani, pachileka eti, ndipo anathana nawo ndayo Malawi Army. So it's just an example, unless kapena kuti within the VIP protocol wina wacho waidumba, but the lower protocols, ayi, sizingateke and don't even think. Next question. Mulanje North anadzafunsapo funso lokhudzana ndi kuti zimene zimachitika pa tsiku limeneli zikukhala ngati kuti zinali zodabwitsa, kuti ndege itafika pa Point Nansa, communication sinafike ku control tower, komanso ndege imazungulira, imapanga circulate, zimene amaona ngati kuti zinali zodabwitsa. Anthu ambiri m'Malawi muno, of course, amaona ngati kuti zinali zodabwitsa, komanso kuti imauluka pafupi kwambiri, mwina as low as 200 feet, zimene zozo zinali zodabwitsa, and kunena kuti no, landing gear inadzatuluka malo onena kuti sanafike ku destination imene amapita, zinali ngati zinthu zodabwitsa. Ndimafuna kuti inuyo mutipatse expert opinion, kunena kuti no, zimene zizi m'maganizo mwanu mukuona kuti zimachitika chifukwa chachani? Ngati bad weather inali kuchikangawa, kuti panafika point inache anthu amalephera kuyenda chitsogolo, eh? I think zinafika pompo, ndiponso mwina kunafika kuti ena just cancelled, eh? Sinena kuti ndani amene achitira, but ndiye mukhulupira kuti munthu wapasi oyenda amayiona ndege mwamba ikutulusa timataya, ikupanga zimene kuiona wapasiyo, kapena is it factual kapena myth? Ngati nkhani ya landing gear yo, ndizoti no, zikukhala ngati zili mu BFU report kuti pamene imagwa ndegeyi inali itatulutsa landing gear, komanso kuti imauluka pafupi, ndi zinthu zoti ngakhale commission of inquiry yakale ija inafotokozapo. Ndiye tikungofuna tidziwe zoti imazungulira ndege ija, BFU report inapanganso record, ndiye timafuna tidziwe kuti ino inuyo ngati expert mukuona kuti ino zimenezizi zimachitika chifukwa chani? Ndikupera ndafotokoza kale kuti this is strange, this is not normal because normal flights samapanga zimenezi. Izizi, something for about. Koma nkhani yayikulu ndikuti one, tikuona kuti weather is involved. Weather sitingayiponyoko ayi, weather ndiyoti yachikhalire, mmaripoti onse mumva mu weather, and mukafika pa ground mukafunsa anthu kandi pa Chikangawapo ka around that area ku chakumzuzu, akuza kuti sizinali bwino, ndiye kuti weather sinali bwino, sinali bwino for flying in this particular case, and sinali bwino chifukwa choti the end result ndi disaster imene chifukwa chachitili muno, chifukwa zinthu sizinathe bwino. Ndiye tifuna timvetse bwinobwino kuti chidachitika nchiyani. Tikukatolapo, tikatolapo, tikatolapo. Vuto ndiyakuti ena akuonjezapo mangwere opanda ntchito amene satithandiza, eh? Inayima pamodzi ya si helicopter tu iyi, iyi ndi ndege ndiye singaime pamodzi. Oh, analowa mmene iwe palibe amalowa mmenemo, eh? Ili alowa wakwera bwanji mmene mukuti ikafike mmenemo, eh? Watulukamo, ah, iwe. Amene angatuluke ndege yache siyi. Ndifanya ndimachita emphasize mission ready aircraft. I'll give an example. Ku helicopter kuja, not ku helicopter, ku battalion ya Ma example akwanira. Okay. Tapitizani funso lina. Zikomo kwambiri. Brigadier General Dr. Ntende, munadzafotokoza kuti pa 10 June 2024 mukanakhala kuti inuyo munali pilot woti mukufuna muyendetse vice president, simukananyamuka pa KIA kumapita ku Mzuzu. Munafotokoza izi yonena kuti mukunena kuti weather ku Mzuzu sinali bwino. Ndiye tikapitanso ku BFU report, anapeza kunena kuti ngozi imene ija kwakukulu inachitika chifukwa chonena kuti weather sinali bwino. Ndiye ine ndimafuna kuti inuyo ngati expert, fa mulipoti mwanu simunatsindike, ndimafuna kuti mutitsindikire kuti inuyo mmene munayipangira analyze ngozi imene ija inachitika chifukwa chani. Zikomo kwambiri, Chair, funso langa. Chimodzimodzi ndankha kale funso ilo, chifukwa ndangoti sindikanapanga based on weather report. The actual report ya weather imene anapatsa awawa to make a decision kuti tiuluka tipita ku Mzuzu ndilibe. Tanthauza kuti awawa anachita interpret weather imene anawauza ndikuona kuti ili bwino, not only pa departure pa KIA but also landing ku Mzuzu. But alas, they never made it to Mzuzu. It means nanenso ndipatsidwe weather report ija, ndipange analyze kuti ayi, ayi, apapa it's below landing minimum, Or kayandani sakanapita. Chifukwa chani? One, kumzuzu kulibe chithandizo cha ma instruments on the ground at Mzuzu to help the pilot to land. So chifukwa chache ndikunena ineyo, based on that information, I wouldn't. Zinapangika chifukwa chani simunganene? I think panopo cholinga chimene chocho tikanakhala kuti auja ananena, I think mwina si bwezi tili muno kukambirana zimenezi, bwezi tikanatenga kale conclude auje zinachitika. Ndi zimene ndikupanga emphasize all along kuti anthu awiri akuuluka kutsogolo, amene akuulutsa sitikumdziwa. Titha kumdziwa bwanji? Pepala ya flight plan yache, Koma uyu amene anagunda nthaka to crash ndi ndani? Sitikumdziwa amene amauluka koyambirirako to make that accident. Palibe amene angamdziwe. Zifukwa zache ndaneneranso kuti chifukwa munalibe chani, voice. I think zamveka. Mwina kungonena kuti a BFU anati pa nkhani ya weather sinali imodzi mwa, sinali yokha, panali ma causes ena ndi ena. Weather inali imodzi mwa iwo. Kunali lack of situational awareness zimene ananena, kunali inadequate pre-flight planning. Ndi mangofuna kuti picture ikhale very clear. Koma ananena kuti imodzi mwa zinthu zimene zinapangisa ngozi inali weather, so mangofuna ndipange clarify pamenepo. May have. Okay, so timalizise. Nyasa Blog.